Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita ngalih hari tu. Perintah Sarawak begunaka saup sektor korporat dikena bejadika pemansang ekonomi baka ba Pelin Pemansang Udah COVID-19 Sarawak PCDS 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, sektor korporat tu nyengkaum industri badan berkanun syarikat berkaitan kerajaan GLCS enggau pemesai korporat. Ko iya saup sida deka nyadi pun pemansang sereta nempa penatai negeri nengah pengawa bekena ke model dagang baru mulai ke penguntung ari pulangan pelaburan ke positif perintah negeri kelimpah bekena ke pengelandik bejalai ke pengawa dagang ti inovatif ari pengelebih ba perengka guna tauka teknologi digital ke dikembuan. As stated in the PCDS 2030 plan, Sarawak aim to double the size of our economy from Ringgit Malaysia 136 billion in 2019 to Ringgit Malaysia 282 billion in 2030. To meet this target, we need an economic growth of 8% per annum. We have adopted a new statewide financial modeling via revenue re-engineering and alternative funding method to ensure healthy fiscal position. However, this economic target can only be achieved by the high commitment and dedication from both the public and the private sector. Ia berjakut bunyinya nengah teks ke dibaca Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, maya pengawak nutup Forum Kepimpinan Digital Driving Business in Pandemic Times di Khazanah Auditorium Asia School of Business Kuala Lumpur kemari. Bekawal dengan forumnya, ia madah program bekawal dekat di pejurai yang kaum perkara ke dekat ditapik sektor korporat. Lebih lagi bab pengawal berjalai ke dagang maya pandemik tu. This forum and program not only provide an excellent opportunity to identify best practices, create lead, but most importantly, create space for direct networking, knowledge transfer, and matchmaking decision. To thrive in time of the digital age and pandemic, no one organization can survive alone. And as such, new businesses model of co-creation, agility, and smart partnership is the way forward. Berita nangkan ketu. Sapiat Menteri Raban Nembiak Lumba Angga Pemansang Orang Dagang 1 Datuk Jared Rentap Jabu sudah datang ngemata ke pengawak nyok ke projek Transformation Menua Pesisir RTP kena hari satu tu tadi. Keterubah ia ke megak kaban Kursi Negeri Layar ngemata ke pengawak nyok ke projek RTP ngagak jalai enggal langkau bak pendam Pasar Baroh ngagi tuai rumah Baba Owen. Nangkan kenyak ia dipebasa ngemata ke pengawak nyok ke projek ngagak jalai baru di Nangaban Betung ngagai tuai rumah Morris Ketit enggal projek jalai semin di Kampung Melayu Pasar. Nampung isi berita, Perintah Sarawak semampai merik kelala serta negi ke hak rakyat bak tanah hak adat Bumi Putra NCR sidak berpelasar ke undang-undang. Sabit Menteri Pengatur Mengeri Tanah Enggau Rampak Menua Sarawak Datu Len Talif Saleh Madah, perkara tu berupai daripada hari pengawak merik surat palat tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri KTN ngagai rakyat. Itulah isu tanah ini merupakan satu isu yang emosional. Jadi pihak kerajaan tidak akan mengabaikan tanggungjawab ini untuk memastikan rakyat diberi hak milik tanah mengikut proses-proses yang tertentu. Jadi oleh sebab itulah yang amat berhormat Premier Sarawak Datuk Tinggi Abang Jo memberi penekanan pada isu tanah ini dari semua aspek. Yang badan bunyinya maya pengawaknya ke surat palat tanah Seksyen 18 KTN engkau lesen pendudukan sementara tol Pelilih Song kemari. Nambah kejakut ia Datuk Lin Madah nakak bulan Februari tahun tu bisik 1,023,292 hektar tanah. Udah disukat lalu 793,831 hektar agi mujur digazet. Awaknya mega dikena ia ngelalau rakyat semampai nyukung pengawa nyukat tanah NCR ngambil ke pengawa nya mujur dikereja. Ba pengawa sarinya 274 itik surat palak tanah disuaka ngagai 189 ikut penerima di Pelilih Song Kemungkur Menua Mukeh Katibas, Sipan, Sesawa enggau Teluk Jambu Song. Kelimparinya 122 lisen tol disuaka ngagai penerima ari skim Gempuru Renggat 1 Song, skim Gempuru Renggat 2 Song enggau skim Nangkir Genturung Pendiau Renggat 2 Song. Berita ari Dewan Rakyat. Perintah diansa ngerumban pengawak mutar ke penusang pobah enggau tebing tasik tusur. Kesuanya di penanggul ngagai menua tu lebih hagi bak Parlimen Tanjung Manis. Kaban Parlimen Tanjung Manis Yusuf Abdul Wahab madah ubah gaya hari enggau air tasiknya di pun penusang pobah nyadi baik ke bak pasar ulu sungai tau ke tebing tasik. Keia perintah besar dengan upis Menteri Rampak Menua enggau Air Malaysia KASA udah melabak ke ungkus dikena mutar ke penusahnya yang kaum penanggul tanah tusur bak tebing tasik berkena ke ungkus 390 bilion ringgit dalam kandang 50 tahun. Saya menyokong usaha-usaha untuk mengatasi masalah banjir dan kawasan pantai dan menyeru agar kerajaan memandang serius permasalahan ini dan memberi lebih peruntukan kepada KASA supaya kerja-kerja mengatasi masalah banjir dan kawasan pantai ini dapat diatasi bukan dalam masa 50 tahun tetapi lebih cepat daripada itu kerana 50 tahun adalah masa yang begitu lama dan rakyat sudah cukup menderita. Ia berjakut bunyinya ba Aum Dewan Rakyat kemari. Kelimpah harinya Yusuf madah ke teknologi baru patut dikena nyeliah penanggul tebing tasik ke suah tusur. Ke ia tu nyengkaum bak tebing tasik belawai ke dia tu majak ditapat bala temuai belak dapi penanggul ke sebaka. Bak penemu ia palan ke udahnya diendur ngelantang ke ati nya mesti diintu ngau kelimpahnya di kepenatai pembisi rakyat menuanya. Berita diteruskan ngau program Rantau Bekaul enggau skim Nangkir Genturung Pendiau SPK mujur diatur bak Balai Mensia Mayuh Kampung Sungai Ladong Sebuyau kemari. Pegawai Ari Upis Tanah Enggau Survey Sitak Semarahan, Mor Liza Ismail Madah. Rantaunya diatur dikena nerang enggau nyemetak agi bekaul enggau skimnya ti dekat mai pemai ngagai rakyat dia. Projek SPK Kampung Ladong yang kau mengagak 116 unit lot bak tanah 29 ekar pemesai ke udah dikebendar ke kena 10 November tahun sitik tadi. Nambah jaku ia Morliza Madah, projeknya udah diungkup enggau belanja 17 juta ringgitnya dekat ngagak genturung pendiau kemeruan agi kelimpah di Sempulang enggau perengka guna kecukup. Berita nangkan ketu, anda uliah dikenggai penyampo kes COVID-19 berampit majak nyadi yang kaum di Sarawak. Perintah Sarawak enggau UPS Menteri Pengerai Malaysia KKM udah ditemu ngatur mayo cara dikena nyeliah perkara nyak nyadi. Pejalai pemberita UKAS empai lama tu tadi medak mensia mayo di Kuching mengkang ditih ke atur Operation Standard SOP ke udah diletak perintah. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Firdaus Macrang yang kini berada di Maidin Vista Tungku Petrojaya bagi meninjau situasi semasa pematuhan SOP dan menemubual beberapa orang awam untuk mendapatkan respon mereka mengenai peningkatan kes COVID-19 yang kini semakin meningkat. Okey, kami rasa bagi kami kurangkan untuk keluar berada, lebih bagus untuk diam di rumah lah sementara waktu lah. Lekai jaga kesihatan, ikutkan SOP. Yalah tek macam terkejut bah kita bila nangga kes yang terlalu tinggi, lekai macamnya naik macam terlalu mendadak. Jadi kita rasa memang kita terkejut lah. Tu sebenarnya sikap rimpun sebenarnya. Macam kita pergi ke tempat area-area yang ada event, nak, benda yang dapat dielak sebenarnya. Namun kita ikut apa nak disaran oleh kerajaan. Siklah kes tu akan naik secara mendadak lah. Mana kita ikut apa yang dipadahnya SOP, kita sik perlu berkumpul tempat area yang kami. Tapi pesanan kami dengan masyarakat, kita boleh pergi tempat-tempat yang terbuka, kita mbak anak-anak kita, kita mbak bapa orang tua-tua lah nak, tapi kita ikut SOP lah yang dah ditetapkan oleh kerajaan lah nak. Pakai mask, sanitizer tangan, apa indah semua, penjarakan sosial lah. Jangan terlalu rapat-rapat. Ya, nyuruh kita sebenarnya makin banyak kes kita naik itu. Ya. Bagi kami ah, kami rasa bingung dari asal hati dengan kes kami nak. Sebab kita mau tahu bah, kini tu kami yang kena. Positif apa semua nak. So harapnya akan turun juga lah. Lah. Masa ngambil macam dulu memang pun pernah kena macam ni. Dalam first PKP dalam 3 bulan ke macam ni ke. Kayak kedai disuruh buka. So dalam sebulan macam ni langsung orang lah turun datang. So bisnes pun akan turun sikit lah. Boleh. Untuk orang di luar nak mun lagi di sini ke pakai mask, tangan sentiasa cuci, jaga jarak aja lah. Kerajaan telah mengumumkan Malaysia akan memasuki fasa peralihan ke endemik termasuk pembukaan semula sempadan negara mulai 1 April 2022. Persoalannya, adakah kita bersedia untuk memasuki fasa endemik April nanti? Dengan kes COVID-19 yang semakin meningkat kebelakangan ini, kita tidak ada pilihan kecuali perlu terus mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Paling penting, jaga kesihatan dan keselamatan diri dengan menjaga jarak fizikal dan jangan lupa sentiasa memakai alat pelitup mulut ketika berada di tempat awam. Bagi yang belum mendapatkan suntikan vaksin, masih belum terlambat untuk anda berbuat demikian kerana telah terbukti suntikan vaksinasi mampu mencegah dan melindungi diri kita dari wabak berbahaya ini. Akhir kata, jaga diri anda, jaga keluarga anda. Kita masih belum menang. Sekian laporan saya Fidas Macang. Kita kembali ke studio. Bariput ni tengah hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 1,727 kes positif COVID-19 baru ti nambah ke semua penyampau kes bak negeri tu manggai ngagai 272,142 kes. Komiti Penyenggar Penulisan Negeri Sarawak JPBNS bak penerang media madah hari penyampau kes barunya 663 kes ditemunya di bak kategori 1, 1051 kes bak kategori 2, 12 kes kategori 4 enggau siti kes kategori 5. Kes baru tu diripot kenyadi bak 38 pilih menua bakal diayan ketuk. Penerang media kesebaka belak mada ke siti kes pemati diripot kenyadi di Kapit bak siku lelaki berumur 72 tahun kena 7 Mac tu tadi enggau siti agi kes pemati di Mukah bak siku induk berumur 60 tahun kena 8 Mac 2022. Kelimparinya, siti kluster baru diripot ke ianya kluster Citra Warna Kuching udah tik ngerikut 21 kes positif, 32 negatif enggau 6 agi nganti pemutus peresa. Nakat tu dulu AC ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berpetul ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube.